Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. This VAT increase will increase poverty. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni eKapa iphulaphule isicelo se-DA ne-EFF sokuthintela ukuphunyezwa kwesindululo sikachatha wesiqingatha sepesenti kwirhafu yentengo iVAT yindlowiso-mthetho. Ubhuti lona athathe omnye wethu elikangako owuthathe ubomi bomntwana osemncinci anganikezwa bheyili. Amakhulu-khulu abafundi base-Walter Sisulu University kwiziko elisemthatha eMpuma Koloni aphume ngobuninzi ukuxhasa usapho lomfundi odutyulweyo ngelixa umrhanelwe evele enkundleni. Botani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni eKapa iphulaphule isicelo se-DA ne-EFF sokuthintela ukuphunyezwa kwesindululo sikachatha wesiqingatha sepesenti kwirhafu yentengo iVAT yindlowiso-mthetho ethetha namalungu nabaxhasi be-DA ngaphandle kwale nkundla ngale ntsasa. Usihlalo kazwelonke we-DA uGqirha Ivan Meyer uthe uqinisekile ukuba siza kuphumelela isithintelo sabo sokunqanda ukwenyuswa kweVAT ngomhla wokuqala kuMeyi. Ugqirha Meyer uxeke into athenga amaqela amancinane afana ne-Action SA, iBosa neRise Mzansi ngokusebenzisana ne-ANC ukuphumeza isiseko somgaqo-nkqubo wezimali esiqulethe ukunyuswa kwe-VAT ngepesenti enye kwisithuba seminyaka emibini. Ugqirha Meyer ulibethelele lokuba ukunyuswa kwerhafu yentengo kuza kuqhoka ngokumandla bezoshishino abemi beli abangathathi ntweni kwaye oku kuza kukhokhelela ekupheleni kwemisebenzi. The Government of National Unity has three priorities. Create inclusive economic growth. VAT will erode inclusive economic growth. The second priority of the Government of National Unity is to reduce poverty. This VAT increase will increase poverty. The third priority of the Government of National Unity is to build a capable state. A capable state never punishes the poor. Iparlamente kunye nombhalisi wezezimali iyaziphikisa isicelo se-DA. Kanti ke neqela le-EFF lizibandakanye nelinyathelo lomthetho nalo likhaba inkqubo elandelweyo iparlamente ukuphumeza isindululo sokunyusa irhafu yentengo. Ukanti abanye osomashishini njengebhanka sele beyikhuphile imbalelwane yazisa abathengi ngalo chatha kwirhafu yentengo oza kuqala ukusebenza ngoLwesine weveki ezayo umhla wokuqala kwekaCanzibe. Kungoko elityala lijonge ngabomvu zonezeli. Amagqwetha ajijisana enkundleni ngalomba oku kwenja ejijisana nethambo. Amakhulu-khulu abafundi base-Walter Sisulu University kwiziko elisemthatha eMpuma Koloni aphume ngobuninzi ukuxhasa usapho lomfundi oneminyaka engama-24 uSisonke Mbolekwa nodutyulwe wasoleka kuqhankqalazo lweliziko mfundo kule veki iphelileyo. Oku kuzana njengoko umrhanelwa kweli tyala evele okokuqala kwinkundla kaMantyi eMthatha. Umrhanelwa oneminyaka engama-54 ubanjwe ngoLwesine kule veki iphelileyo. Intatheli yethu ufundiswa Mhlekude izimase elityala yazi yadlana indlebe nomongameli webhunga labafundi kwiziko lewusu eMthatha. Singaphandle kwenkundla kaMantyi lapha eMthatha nalapho kuvela umrhanelwa oneminyaka engama-54 ubudala otholwa ke ngokudubula abulale umfundi wase-Walter Sisulu University ogama linguSisonke Mbolekwa. Namhlanje ke uyavela nanjengoko ethe wabanjwa ngoLwesine ebanjwa kwalapha eMthatha. Ngaphambili sike sadibana nomama womfi umama wakwaMbolekwa umama kaSisonke eze apha ngaphakathi naye sele ekhala esenyembezini kakade. Abafundi ke baphume ngobuninzi babo beUniversity yase-Walter Sisulu beze ukuxhasa ugxa wabo ongasekhoyo kunye nabo kuthiwa basebonzakele basezibhedlela abanye sebechache kuhle bakhutshwa nasezibhedlele bazothi namhlanje makangakhululwa ngebheyili
umtyholwa olapha ngaphakathi naye sesivile ukuba sele efikile enkundleni. Kodwa ke ngoku masithethe nomongameli we-SRC apha eYunivesithi yaseWalter Sisulu uBalungile Madikizela. Balungile, ufanele uba uxole ngaphakathi baphume ngobuninzi abafundi ukuzoxhasa le nto iqhubeka apha namhlanje. Sisi kancinci kodwa sikhululekile ukubona uninzi lwabantu abangaka abaphumileyo uzokusapota. Kuyabonakalisa ukuba sizi-students zasewusu, ii-values zobuntu, we embody them. Kuyabonakala ukubana ubhuti lona sizokumrepresent ongasekhoyo ibililungu le-community yethu exatyisiweyo, kodwa ke sibubukhathaze kubana amalungu e-community aseMthatha engakwazanga uphuma ngobuninzi babo. Besinethemba babazali kwindawo ngohlalo North Crest of Fort Gale ongangelizwe bazoza bazosapota abazali nabo be-student. Kodwa ke sisi siyabulela ukuba abafundi basewusu bekwazile uzovela. Uthini umyalezo wenu namhlanje? Oyona myalezo wethu nomnqweno wethu emazantsi entliziyo kukuba ubhuti lona athathe omnye wethu elikangako owuthathe ubomi bomntwana osemncinci anganikezwa bheyile. Sibona ingathi sisakayidizevi, asinazo intliziyo zomxolela. Ukuba ubhuti bebonakalisa ukuzisola ngesenzo asenzile bengasoze abaleke amapolisa we-Steel Resources emleqe South Africa yonke. Sibona ingafanelekanga, sibona kulungile uba makahambe ohlala nabo ezinye izigebenga ngapha yejele. Inkosi Nkolongo, omnye wabafundi beYunivesithi iWalter Sisulu apha kule campus Nelson Mandela Drive, uBalungile Madikizela. Kanti njengoba benditshilo ke umama womfi ulapha ngaphakathi ufike ehamba namanye amalungu osapho lwakwambolekwa. Siyazi ke bavela eMatatiele bahambe yonke le ndlela ukuze baze lapha ukuzonika inkxaso abafundi kwilinge labo lokuba umtyholo angafumani ibheyili. Bathi aba bafundi bazofuna ukuba umfi uSisonke Mbolekwa afumane ubulungisa. Masibuyisele intambo kwigumbi lendaba. Inkonzo yemozulu kweli ikhuphe isilumkiso semozulu embi kwinqanaba lesihlanu kwindawo zaseMpuma Koloni, okuquka imvula ezimandla ezinokukhokhelela kwizikhukhula ezinganobungozi. Indawo ezichaphazelekayo yiBuffalo City Metro, Amathole nesithili sase-OR Tambo. Isanuse semozulu ayabonga Chungwane uhlabe ikhwelo lokuba abantu bancede baqaphele kule meko. Those systems will result in a cloudy conditions with a good chance of showers and rain, and also some possible thunderstorms in the northern parts of the Eastern Cape. In places along the east coast where we expect more precipitation to fall, we have issued warnings, and also we have orange level 5 that will result in localized flooding. Sele kubanjwe abantu abangaphezulu kwe-1,000 nabazame ukutsiba imida yeli ngongekho mthethweni kweli xesha lepasika. Igunya lolawulo lwemida kweli lithi liphumelele ukwenza umsebenzi oncomekayo ukuthintela ngokwahlukeneyo imisebenzi yolwaphulo mthetho kunye nokutsitywa ngokungekho mthethweni kwemida ye-Bait Bridge Post kwimpelaveki yepasika. Uninzi lwabahambi ngoku luwela imida ukuyokungena kwiindawo zabo ezahlukeneyo, kwaye iinzame zentsebenziswano phakathi kwe-BMA kunye ne-arhente zokunyanzeliswa komthetho ziye zakhokhelele ekuthinteleni ulwaphulo mthetho oluninzi nolubandakanya ukuthutyeleziswa kwabantu kunye neempahla. I-BMA ithi bangaphezulu kwe-1,000 labantu ababanjwe ngenxa yemisebenzi yahlukeneyo engekho mthethweni ukususela ngoLwesithathu ophelileyo. We are now actually sitting on the return leg in as far as our Easter operations are concerned. We fairly concluded the exit leg in as far as the implementation of our plan, and that was basically from Tuesday last week until into Thursday. Ugqirha Masiapato ukuncomile ukusetyenziswa kwe-drones kunye neekhamera ezinxitywa emzimbeni ukulwa ulwaphulo mthetho kumazibuko okungena. The most powerful part of the body cams is that every interaction that our officials have with the traveller is on both audio and visual in the control room. Ugqirha Masiapato uthi imeko noko ibintle kusebenzeka nakwamanye amazibuko okungena kweli.
Everybody is basically very much ready to be able to handle the return leg. So it is only here in Beitbridge where we talk about the complexity of the return and the exit being more kind of intertwined because of the ZCC issue, as I've said. The rest of the other ports are going to deal with the return. I was just interacting with the colleagues at Libombo where I was last week. They are very much ready. The numbers have started to trickle in as the people are starting to return into the country. Umthamo wezithuthe Beitbridge kulindeleke ukuba unyuke njengoko abahambi bebuya kwiiholide zepasika, ukanti abanye babahambi abawela kwimida yeli loMzantsi Afrika banelisekile yindlela ekusetyenzwe ngayo ukugcina ucwangco kwimida yeli. We travel so fast and so good man, and the drivers are so fast, they're doing their job, so I'm not complaining with anything. Everything was fine, we didn't see any accident. Kwalapha ezindabeni iza kubekwa kwindawo yokugqibela ngomgqibelo lo siya kuwo intloko yebandla lamakatolika uPope Francis, kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Umbutho wezizwe ezimanyeneyo uthi uPope Francis osoleke neminyaka engama-88 ebelilizwi loxolo, isidima soluntu nobulungisa kwimo yentlalo yezizwe ngezizwe. Ichoba lilela umbethe kuPope Francis kusasa izolo emva kokukhokhela ibandla lamaRoma iminyaka eli-12 njengebishop. Ube yinzalelwane yase-Argentina, uPope wokuqala ngqa webandla lamakatolika osuka kwiMelika yamaLatin. Serious condolences to all persons who have been inspired by his mission, by his example throughout the world. Ibajikelele wezizwe ezimanyeneyo naye ke uphose amazwi ovelwano eqala emswaneni. To extend my deepest condolences to Catholics and all those around the world inspired by the extraordinary life and example of His Holiness Pope Francis. Pope Francis was a messenger of hope, humility and humanity. He was a transcendent voice for peace, human dignity and social justice. Kananjalo Pope Francis ukhe watyelela uNdlunkulu wezizwe ezimanyeneyo kwinyanga yoMsintsi ngonyaka ka-2015 eqala intlanganiso ngekhwelo lokumemelela ukulingana ingakumbi kumasebe webhunga lezokhuseleko esaleka ngelithi phantsi ngemipu nezixhobo eziphembelela imfazwe phakathi kwezizwe ngezizwe. These realities should serve as a grave summons to an examination of conscience on the part of those charged with the conduct of international affairs, and not only in cases of religious or cultural persecution, but in every situation of conflict. Kekambe amazwi okugqibela phambi kokuba abe kubilo uPope Francis ube egqithisa amazwi entsikelelo ngawo. Easter Sunday, the last words, a blessed Easter, as he gave us his blessing. Antike ukusweleka kwakhe kukhathwa zintsuku ezisithoba zenzilo logama umhla wenkonzo yokungcwaba kwakhe yoba kumgqibelo ozayo. Ukanti ukusweleka kukaPope Francis wetyalike yamakatolika ekuchukumise inhliziyo zabantu abaninzi kwaye kubukumkani besizwe saseLesotho umzila wakhe uyakushiyeka ukhunjulwa njengomntu obeluhombele ubizo lwakhe lokusiphula indlala ekwaphakamisa nobunyulu. Unyawontle uPope Francis uyakukhunjulwa ngomnikelo awavuza ngawo isizwe sabeSotho mhla ligutyungelo lelifa elimnyama eli ikati leleziko. Ubukumkani baseLesotho nabo bushiyeke nenxebe elibanzi ngokusweleka kukaPope Francis wenkonzo yamakatolika kwaye bamchaze benjenje. A father who was so affectionate. Elizwe laseLesotho liyayazi imisebenzi emihle yomthanjiswa uPope. Country where I am in particular, the first time that we got a clear donation, financial donation, was when this country had made an appeal that there was famine in this country. He was one of those who contributed. Iyaqhuba ke ukuphokoka imiyalezo yovela nokusapho lwebandla lamakatolika. I'm really saddened by the passing of Pope Francis.
because he had been an icon. I would say because he has been here for almost 12 years, I would say, and I've seen him playing a pivotal role for justice and peace. We pass all our condolences to the church as a whole. Amalungu ebandla lamakatolika kwihlabathi jikelele aza kuqaphela iintsuku ezisibhozo zenzilo nanjengoko umzimba kaPope uza kubekwa esidlangalaleni. uNyawontle uza kubekwa kwindawo yakhe yokugqibela emva kwenkonzo ezolileyo njengamyalelo wakhe wokugqibela. Kusenjalo ukushiya kukaPope Francis liMagada Hlabayo kuza kuvusa inkqubo yesiko elidala kwibandla lamakatolike yokunyulwa koza kungena ezihlangwini zakhe enyulwa ziinkokheli eziphezulu zelibandla. Kodwa le nkqubo ayizukuqala de kudlule iintsuku ezili-15 emva kokusweleka kukaPope. Abaninzi bathi ukonyulwa kukaPope omtsha akunakuqikelelwa okwangoku, kodwa oko akukhange kuthintela abasemagunyeni kwelibandla ukuba baveze amagama ambalwa phambili. uPope Francis noinkokheli yokuqala yaseLatin America wecawa yamakatolika usweleke izolo eneminyaka engama-88 ubudala. Uya kuncwatywa kwisithuba seveki ze emva koko kubekho iintsuku ezili-9 zokuzila ngokusemthethweni. Umphathi wesikolo sezenkolo kwiyunivesithi yaKwaZulu-Natal, uNjingalwazi Simangaliso Khumalo, uthi icawa inomzekelo wokukhetha uPope onemvelaphi yelizwekazi laseAfrika. There was a black Pope there. Pope Miltiades from 311 to 314, and then another one came, Pope Gelasius, who was there just for about 4 years, from 492 to 496. So there is a great precedent where the blacks or the Africans have been popes, and of course there's this huge gap between then and today. And in fact, unfortunately, global racism has also gained so much ground in the world that it is a big task and a big dream to imagine that they will go for a black pope, not because there are no black cardinals that are capable for this. One hopes and prays that they will. And of course, this process is so unpredictable. Ukhumalo uthe ilizwekazi laseAfrika ngoku linamakatolika amaninzi kunalawo wehlabathi. Osomashishini kunye nabahlali bakumasipala otsalanzima waseShwaiza Reneke eMntla-Ntshona bathi idodobele inkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo kule minyaka igqithileyo. Lo masipala wabhangiswa ngo-Okthobha ka-2019 ngenxa yoxambuliswano kwezopolitiko nokwakuphazamisa inkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo. Iinquleqhu zemingeni kulawulo lomasipala wasekuhlaleni wasemamusa ziyaqatsela ukusukela kunyulo lwamagosa ibhunga akhoyo ngo-2021 okukwenzela lo masipala wasilela mpela ukudlulisa inkonzo ezisiseko kuluntu. Our councillors are failing us. We have elected them to lead us, but they don't assist us with anything. Our roads are very bad. We don't have water. They don't even collect refuse. They are fighting amongst themselves. Service delivery of Shwaiza Reneke is very poor. What I'd like them to do is to disband this municipality. Service delivery water, we are without water for 4 months now. We must go very far to fetch water. Kananjalo abakwezoshishino nenkokheli zezopolitiko zithi ayiginyisi mathe kwaphela lenyewe yokuselelwa kwalo masipala. The main problem in Mamusa local municipality is that factionalism of the leading party and other opposition party, they are at the core of destroying the municipality. Our problems start always, it begins with the MM. Acting MM, acting CFO, every acting person, the problem begins there. And we write a letter to the Premier now as well to ask to please advise Mamusa and to assist Mamusa so we can get a better life here for all our citizens. Ukanti ke lo masipala wasekuhlaleni wasemamusa usilele ukuphendula kwintaphane yemibuzo mayela nokuqhoqeka kogqithiso lwenkonzo.